Ngaze ngakhathala kaze uba kuphekile ndlala. Hey. Awuyithe imali yenze njani kanti lana? Akusekho netiyana nje. Hayi. Yazi lento ezobaba yikho fe. Uthi angidleni-ke mina ngidleni. Hayi man, hayi man, time, hayi, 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 hayi. Mina bona ngiyasinyanya isimo sale khaya mina. Yazi ukuhlala nobaba, ubaba ungiphathisa okwenje nje mina le khaya. Kumele ngingadli. Uthi kuzopheka ba. Hayi man, hayi. Hey, ungasobheda wena, qathi usho umfazi la. Uyafika nje uyafika uthatha uzofica amabhodo ephekiwe la. Wathi unyonga ngekho la hamba omvusa le emathuneni. Adlala ingane. Qala ulove nasesikoleni. Lento. Awu na time awugcwali wena yazi awugcwali awucabangeli ngilambile ukuthi angiyanga esikoleni ngenaphi ukuthi angiyanga esikoleni nxa ngivele ngihambe umngane wami usosi ngoba manje baba vele ayikho into angisiza ngayo. Hamba into asisiza ngayo le khaya. Hayi baba hayi hayi. Yazi ubaba yazi ubaba. Eyi mina angazi angazi mina ngayithathaphi nje. Ayi akekho ubaba oyinja njengowami ubaba. Yazi ubaba yinja. Yinja lena. Ukuthi ngilambe kanjena ngiyingane yakhe. Hayi hayi baba hayi hayi ubaba no. Wrong. Oh. Kamba kahle kabendala. Yeah right man kuwe. Hey. Sikhona man sikhona. Yazi lana inkawu yami hayi. Hey nkabambahle kwenze njani waqhamuka sukhala sithini? Mfethu mangingakhuluma iqiniso mfethu mfethu ngilambile mfethu ngilambile mfethu. Namehlo ami nje ngiza ngiboni kahle ngilambile mfethu ngilambile mfethu. Cela ungisize mfethu. Inkabe kuyabheda nami ngiyafisa ukusiza nje nami bengishaya nalo i-popcorn nje mfowethu eyi nami bengizimisa wona idlala kodwa ngizokuzama nje bengotheninyana nawe uyopomfa nje nje. Sithini nayini wakhala ngedlala ungixoxele isitori sakhe zishaba. Mfethu ngiyafika lapha endlini. Eyi kunzima nosichaza le story. Ngiyafika mfethu lapha endlini i-timer i-timer mfethu kodwa mfethu azini onginikezela 10 isitori ngizokudlalela sona uma ngiphuma esitoro manje akuchaze kunakahle indlala ingibambile dog. Hey dog ngiyasiza isimo sakho kodwa nje eyi nawe useyobuye ungisize la konakele khona kodwa phela kumele ubuye ungitshele nawe ngelinye ilanga ukuthi kuhambani mfethu awucuwe wena lo lethu ubonisa mnandi. Oy mfethu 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 ngiyabonga ne ngiyabonga ngiyabuya ngiyabuya ma. Awona mfethu mhlambe kungenza ngijikela edladleni ufuna ukubona eish. Angibona. Kodwa ubuye ungitshele isitori sakho ukuthi kuhamba kanjani ka. Awungasambi kabi yami. Isitori sengizosizwa uma ubuya kabi yami. Hey nalo time yahlupha. Hey ngaze ihlukumeza ingane kanje akuno time abangacabangi nje empilweni. Kodwa le sitori sakhe kumele sithole iy'buko zamakhe. Ayikho lento. Uqondene nomaqondana, Hayi, kwangathi angiboni nje. Kanti kuphi la ngize khona? Ingapha noma ingapha? Hayi, othi ngingene ngapha ngeke ngibone kahle. Eh ngimthole wala ekhaya. Hey ubani loyo? Eh mina uMr Spoon. Hey ngeze mancane. Okay, bhuti. Awu, uwe lo bhuti. Eh ngihamba la ngifuna uMr Hlalo. Angazi noma uwena loyo uMr Hlalo bhuti. Ubani bakubiza bani? Hayi bo, uba wena mnumzane ngingakusiza ngani? Ngoba phela imina uMr Hlalo. Eh mina lana bhuti ngu social work. Khona ko ngibonile ukuthi hayi akekho right. Webhuti, Bese uyabona ngithintile. uyabona ngoba uyi-social worker, uzo-social worker la. Asingene uhlale phansi suke sikhuluma. Angizokwazi ngichazele kahle lo daba. Bhuti lana umfana wakho bese ngithumele izinto ezimbalwa engimele ngimsize ngazo. Igama lakhe uSizwe, ya uSizwe wakaZikode. Webhuti, webhuti, isizwe senzeni? Lana mengithumela uthumela inamba yama social work nakhona enkampanini base bethumela mina uthi ngizomsiza bhuti ngenxa yokuthi isimo sakhe senhlalakahle asikho kahle. Ngazathi kusolakala ukuthi wena babakhe uyamhlukumeza. La bhuti into ezikanjalo nje. Wendoda, wena uzelele ekhaya ukuzosola mina ukuthi ngihlukumeza indodana yami. Yazi ukuthi ngiyiphethe kahle kanjani indodana yami. Sikhuluma kuyimanje indodana yami iye esikoleni idlile, ibuye esikoleni isuthi, igqoka iy'mpahla ezintsha njalo unyaka uma uqala. Yimali leyo engiyitholaphi engayithola ukuze kufe uma wakhe. Kwafa uma wakhe ngangenelwa ziy'mali zokuthi ngiyiphathe kahle. Ngisho ama-social worker ayakwazi lokho. Wena manje ndoda ungena uzongibhixa ngopende inyama ngingayidlanga ukuthi ngihlukumeza indodana yami. Kusolakala kanjalo bhuti, ingane ingibikele lonke udaba. Ithi ayiphathekile kahle, ibuya esikoleni ingadli, awuyithengelanga icathulo, ihamba ngecathulo edabukile. Baba uyenzelani le nto oyenzayo? Asili la. Wendoda, into ezokwenzeka. Uzovele uphume la ekhaya. Ngoba okokuqala usuka lela usuka khona uzongibheca ngoba endinyama ngayidlanga ngengane yami uSizwe. Uyazi uSizwe ngamzala, uyazi lezi imali engenayo uSizwe ngimfaka ey'koleni ngimfundisa iy'kole uSizwe ulale esuthi uhlezi esuthi. USizwe ugqoka kahle njengabanye abantwana. USizwe undlula ngisho uquality biyela ngokugqoka. Kodwa wena namhlanje uzothi mina uSizwe ngimenzeli lutho ugqoka icathulo edabukile. Wena uzongihambela la kwami. Sezwana. Uzobuya uSizwe ngizombuza. Phuma ndodana kwami. Phuma, phuma nala maphepha akho ungaze ngiwadabule ndoda. Phuma. Ngiwadabula la maphepha. Ngiwadabula. Ngiyaxolisa. Phuma ndoda. Akusiwenza umsebenzi lana siza ingane ikwazi phatheka kahle nawe ububa bo-right enganeni yakho. Wendoda uzongibophisa. Phuma la. Zonke izinto ozoyisola ngazo. Phuma la kwami. Sekubonakalile ukuthi umuntu kanjani. Wensizwa phuma la kwami. Yabona? Usisi. Uzoyikhotha imbenge yomile. Akabuye nje kulo sosi wakhe. Uzongitshela ama-social worker awaletha la kwami uwalethelani. Ngisho uma wakho ulelele emathuneni akaze alethe ama-social worker la. Ngijwayela lo mfana. Sebenza. Oh no, Daddy uzobuya, Daddy uzobuya. Sebenza. Siza kumngana ubani? Eh? Yena ugqoke ngathi bezolanda isidumbu la ekhaya yini? Sawubona bhuti. Awu, hey. Mshana, Yebo-ke bhuti. phuma la ekhaya. Yebo bhuti, ngingakusiza bhuti. Hlala la ekhaya ni bhuti. Yebo bhuti. Awu, usengiphuma khona lana. Ngifica ngithola ubabakho. Wena ngitholanga. Bengizosiza la naye sengikhishwe kabuhlungu kabi. Yini buzofunani baba la ekhaya? Siza la ekhaya. Sengikhishwe kabuhlungu la ekhaya bhuti. Ayi ngeke. Ayi ubabakho ayi Yini uyazi. buzofunani bhuti la ekhaya? Akusiwa wena lo ngibhalelile. Ongibhalelile ubhalela ama social work Naka phela lana ngikhuluma nawe. Yebo-ke bhuti. Akusona lo ongibhalela ama social work. Oh! Social worker. Wathi uyahlukumezeka. Uwe bhuti social worker? Yebo. Awe ma wazwangisiza. Yazi phela kunalesiqhwage esiwubaba lana eyi ubaba ungiphethe kabuhlungu la ekhaya. Yazi ubaba ungiphathisa okwenja sikhuluma izolo ungidlisa isikhokho senja. Ngimbonile uSpoti ngimbonile uSpoti edla isikhokho. Wasatha leso sikhokho mfana sona. Hayi babakho hayi ngeke. Yazi bangifika mina. Ngeke. Hayi mina ubabakho akangitsheli into ongitshela yona mfana. Hayi. Ngiyafuna ukukusiza. Le ndaba singayenzi njani mina nawe? Ngicela ningisize ningithathe ngiyeke ukuhlala la ekhaya. Ngisafuna ukuhlala la ekhaya. Hayi ngiyakuzwa mfana wami. Hey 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 hey, hey. Yazi babakho. Hayi. Yazi yini mfana wami? Ake ngoba sengikhishwe kabuhlungu la ekhaya. Nami into engizoyenza mana mfana wami ngicela ngikhulume kancane. Eish, ngaze ngazwelana nawe manje. Eish. Kubi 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 makunje. Angikwazi ukuhlumezeka umsebenzi wami ngiyawenza mina. Ngiwenzisisa kahle umsebenzi wami. Ngicela ningithathe. Ngicela ningithathe la ekhaya ngihambe. Yazi mfana wami kuzenzekani? Kuzomele ukuthi nginike noma 3 days nyana. 3 days. Noma Angisafuni nokuhlala ngisho usuku olulodwa la ekhaya ngeke. Ngishise ekhaya nje angisafuni, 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 angisafuni. Lo baba. Angisafuni, angisafuni. Okay mfana wami ngizozama ukuthinta osuspector laphana ngizwe ukuthi bathini yabo. Landa noma kusasa. Ungasabi mfana wami, ungasabi mfana wami. Ungasabi mfana wami ngoba usungifonelile nenamba zakho nginazo ngizokwethinta. Hayi sizotholana mfana wami. Hey, hey babakho. Hayi. Ngiyabonga. Ngibonile man. Hamba kahle futhi. Hayi ube right mfana wami. Hey, izinto zomhlaba. Hayi. Hey nangu sisi. Woza la. Ngiyabuya la manje ngiyabuya imali. Imali. Oy kusehamba kanjani? Uzange umbone uSizwe ngala? Cha ngizange ngimbone. Hawu ranto na ngizokubona. Ntwana hamba, azange umbone uSizwe ngala? Cha ngizange ngimbone malume. Sengibuza abantu abangaki nje laba azange bambone. Kanti ngizomthola umuntu lo sithini la ngale ntwana? Eyi, hayi ngempela. Ngiyotha kudla manje ngeke phela kaze kushone. Ngathi kulezi zilwane ey'fakwe kumina phakathi esiswini zangikhupha konke ukudla namathumba wasekho. Noyedwa nje umuntu angiphe noma ishipsi-ke nje lilodwa. Fana sini sito sakho uphushe ntshwa izolo. Wenze njani ngoba ngilokubheka nakini angikutholi yini ma wagula wenze njani? Gcina uzongixoxela le ndaba sithini? Mfethu, cela ungidedele ngiyophuza amanzi ekhaya. Ngiyacela. Ngiyakubona ntona awukho right sihamba sihamba ungcono uzongixoxela kahle. Asihamba sihamba soxoxa kahle le ndaba yakho baba. Asihamba sihamba sihamba. Ngiyeke. Ngcono kujike mina. Ngcono Asihamba. kujike mina-ke wena hamba-ke. Ngcono kujike. Asihamba ngeke usangene ugula nje. Hayi jika-ke mina ngifuna ukuhamba. Angikelikizi baby, ngikelikizi mama. Umuntu angazifela umuntu eyi endoda ukuzophuza amanzi ngaze ngifele wuku songitshela isitori sami bakho ukuthi kuhamba kanjani phuza mina ndoda eyi uzokwazi ukuba right. Wenze njani ndoda ungikhipha esiningi? Ngilambile. Ngilambile. La Imali enginika yona wenze njani ngale mali enginika izona? Ngitheke ngayo. Ugo slow. Shintshi wami. Ngiyothenga ngawo. Manje. Asikhokhe ushintshe ndoda. Ubongitshela isitori sakho ukuhamba kanjani isitori sakho. Ubaba akafuni ukungiphakela. Ngidlisa isikhokho njengenje. Manje mina lento ngiyithanda, ngiyithanda, angiyithandi. Ntwana ntwana manje le mali engenayo manje wena wenze njani? Uyakunika no half le mali engenayo ngoba phela le mali engenayo kuwena yakho nje imali washiyela umama wakho. Ekhaya ngigcina izolo. Amalo kunjani kuthiwa yini lezi zinto enigadile? Ekuseni ngathi ngapha. Ngize la kuwena kuzofuna le mali yesitoro. Yabo odokotela abasha abakugadile bake bafike lapha kini. Akubona odokotela ama-social worker. Afikile lapha kini wawatshela isitori kuhamba kanjani. Ngeke ngamchazele naye ungitshela phela wafana ukuthi uthela amanzi emhlane wedada. Hayi ntwana ngiyazwelana isitori sakho ntwana kodwa ngineqhinga nje ntwana. Kunomuthi owasala la kimi enganikwa yenye inyanga la umkhokho uvula yagqoke yayo. Nginqume jeqeza kodwa Ungenza ungangisuthisa lowo muthi Cha, unginikeze wona besides- unginikeze nophuthu ngudle nawo. Awufuni ungilalela ngithi beside ukuthi. Ungitshele lento ongitshelayo yona, kodwa azame lokhu uzwazi ukuba right sisekuzoqhaza. Mina into engiyifunayo nje manje ukudla nje kwaphela. Uzokuthola ukudla qeda ngoba bakho uzwazi ukukhuleka emoyeni. Phela lo muthi nje usebenza emanzini, ayina into eningi nasemanzini yonke indawo uyasebenza. Into nje ezoyifaka emlonyeni kube kuphela. Uyasebenza. Ngenzeni? Umnikeze amanzi uzofike lapha umxolise njengomuntu oxolisayo, ufike lapha ufake emanzini kancane. Bese umnikeza lawo manzi, uyawathanda amanzi babakho ngiyamazi, uhlezi waphuza amanzi. Uhlezi futhi ekuthuma amanzi uthi uyomkhelela. Simple. Ngifakele leyo nto-ke sekuyobonakala sekubonakala. Mana mfethu wena uqonda ukuthi ngibulala ubaba. Uzokwenzani kuziphele le nto? Bulala ubaba. Kuziphele le nto kumele iqedwe yikona lo ukuthi abhode afe. Fi. Kodwa ngoba kusho wena ngizosele sengenza nje ngoba ngenzela Ungani ngoba kusho wena wenzela mina ngenzela wena ngicabangela wena hayi kube wena ocabangela mina. Mina ngiright mina kuma. Masefile ubaba cause ngihlala naye yedwa lapha ekhaya. Ubani ozongi? Uright uphila kanje phela uma uright uphila kanje ngakuyeka. Ngiphila kanjena nginjena. Mina ngibuza ukuthi masefile ubaba ngizokwenze njani ubaba. Uzokwenze njani uzofunda ube ubani ozongithengela isicathulo ngoba uyabona nawe lo bhaca. Supheshiwa ngicabanga ukuthi obekuwokwesi-13 nguphesha ngocingo izolo. Ngicabanga ukuthi ngikhuluma nengane esafunda first year la ngikhuluma nomuntu omdala onengqondo. Wazi kahle kumele wenze njani. Hawu. Nangilokhu futhi ngikhuluma nawe into eningi ngilala la phansi ubone ukuthi wenza njani. Mnikeze lo khokho vulo ngitshela ngaye ngiyoqeda ngalo khani ukukhuluma hayi lento ukukhuluma musa ngikhulumela imbudane into engayiboni. Ngiyakuthathela le nto. Uyangibulala umzwangedwa. Ya ngabunawo lo muthi lo sengithe ukuthulela kancane. Manje lo muthi ngifuna usebenzise kanjani? Uthe uco kancane. La ke emanzini azowaphuza uzobona nawe. Akupheli ngisho i-hour. Letha ngabe. Uzungawuchithi phela ugeza izandla ngoba usubambe kanje nawe uzofa ufane nawe. Musufaka emlonyeni kanti yini ucabanga kanjani? Ngathi mningi ngale phone first hamba hamba. Apho kusekho la. Inotswayi lehle. Ubheda wena. Yini into enotswayi ungayifaki usucabana kodwa uzofa. Zeyisheba. Azukunika ingane. We let the waters rise. We drifted to survive. I needed you to stay, but I let you drift away. My love, where are you? My love, where are you? Whenever you're ready, whenever you're ready, It's your time. whenever you're ready, whenever you're ready. Sinawaminye wonke. Angasindi. Angasindi. Funa ngisebenzeleke njengamanje. Yes. Ngisebenzeleke njengamanje. Ngisebenzeleke nje. Ngiyaqeda ngalena ngifuna ife. No one will win this time. I just want you back. I'm running to your side. Hey ubani lapho? Ubani ongenayo lapho manje? Imina baba. Sengibuyile baba. Ngiyaxolisa baba ngokubuya late, ngiyaxolisa baba. Wena hey, awungiphuzisa amanzi. Phuthuma baba. Hey, yazi. Ngibekele nje special for wena. Yebo baba. Ye baba. Hey, wena ngakuthuma amanzi wenze njani? Ayeke futhi amanzi. Hey, ayeke. Ayeke beka amanzi waphuze. Yazi into ngile. Hamba ulala. Shaya isikhathi ulala kwingane. Hamba ulala. Hamba ulala le. Wena uzomlandela inyoka. Uqashu. Hamba. Baba ukhuluma Hamba. Ngadlala ingane. Ngadlala ingane. Hey, lala wena lapha uze. Ulale wena. Ngathi Kulungile baba, baba makuvume wena. Ngithi baba. Yesizwe. Lamanzi akuwafakele. Vele ngikhalela nje ngavele ngihlukumeze lekhaya. Ifani. Fani. Mina ngitshela umngane wami usoze. Hayi hayi. Hey, ndoda. Wenze njani mfana? Sengiphinde ngabuya phela. Wenze njani? Wenze njani? Wenze njani? Hey. Wenze njani? Eh? Khuluma nami phela. Uyibona lento lapho phansi. Wena mswenze njani? Wena mswenze njani? Vele wakhetha ukubulala. Yo. Yo, yo. Mfana wami, mfana wami, yazi ukuthi uthatha isinqumo esi-wrong, uthatha isinqumo esi-wrong. Kodwa yazini? Ovusa ikhanda, ovusa ikhanda, ovusa ikhanda sokuba into ephelayo. Ovusa ikhanda sokuba into ephelayo mfana wami. Leli sulivela lifonqa lephepha lami. Bekuyiphepha leli ukuthi ubaba kasayini la. Uzothatha namhlanje. Ngicela usithathe nje manje sami. Sikwazi ukuhamba manje. Sishiye kanjani ubaba elele? Amaphoyisa azokuthi njani? Azokuthi njani?